Situason kritiku na nos ekonomia di Kabu Verdi. Guvernu di Ulisses Correia Silva sa faze promoson di vou pa Kabu Verdi ki é na EasyJet. EasyJet ta faze vou pa turismu, pa turista, di un bolsa muxila na kosta, Carry-on bu ta paga. N ka sa fla nhos di maleta. Agora u ke maior tristeza ki N sa ta odja dja skesedu di soluson di TACV. É lamentavel, é triste dimas gentis pa governo tra tudu foku na nos empresa nasional. El sa ta promove enpreza di Inglatéra na vôus ki é privadus, na undi ki tudu algen pode viaja na el, má é vôu privadu pa turismu. É tristi. Ah, TACV, ken da-u es kastigu? Ulisses Correia Silva dja mata, dja intera TACV. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, é sô Francisco Carvalho ki ta resusita es transporte na Cabo Verde. Thank you.